Umzabalazo wokujikelana wombutho woonoteksi Uncedo Taxi Association abantu babo uthe walungiswa kwintlanganiso ebibanjelwe kumbindi waseBhayi yoxolelwano nokulwa iyantlukwano. Umongameli we-Taxi Association eMthatha uMxhosa Solwazi uthe wonke umntu uphilela iintsana zakhe, ukuba konakele makuhlalwe phantsi kuxoxwe. Apha umntu uphilela iintsana zakhe. Uba konakele bodada bam, hlalani phantsi kusithembisele ngxoxo ngixoxe. Mna bantata besifudula si-affiliate abalayenza. Sithe sakuphuma sibuyele uMthatha usapho, khange kubekho zixoxo. U-NEC we-Uncedo Taxi Association uLungiswa Mabhija uthi kweli shishini kuye kwakhona izinto ezithe zangenelela zemali nebhizinesi ezenze kwakhona ungaboni ngasonye mpela. Lo mthandazo uzalwa ziingxoxo okanye iindibano ebesisoloko sinazo ayondiqale namhlanje. Yaqala le nto ngukumkani uSigcawu, wathi konele wasidibanisa, walandela urhulumente negqiza awayeliqeshile elalikhokhelwa ngutata umfundisi uSiwa, nabo besithi kwanele. Loo nto ibangela into yobana side siyofikelela naseKomani sisithi nathi singuncedo amacala omabini kwanele. Nto nje ke ngoku komane kubakho izinto ezisiphazamisayo, amangenelela apha phakathi anento zokwenza nemali neentoni neebhizinesi ecaba ziyayiconfuse i-industry. U-NEC weNcedo Taxi Association uThisha Mchengele yena uthethe wathi, yiyo le nto ndithe ndawubhideka uSoleka kwaMakatizi, ndawuzithoba kuye. Ndathi khehle ebudala lapha kwaNcedo ndifike kulapha. Khawukhangela abantu nilungisele nto isixakile. Uyitshovile ke yade yabe ilapha. Umongameli weUncedo Taxi Association uNtsikelelo Geyila uthe into exabanisa uNcedo Taxi Association inye yi-ETTC. Uqhube wathi, ungalithatha ihashe lisemlanjeni but anokunyanzela uba lisele. Kanti mandike ndime, mhlawumbi ndimloze iimfuno zam ezi, mandime ndike ndijonge kwenzekani. Wavuka apho umphanda ko, kanti nantsoke hayi uyatshisa bhengo. Wenza le nto ibimele uyenziwe. Uba ukwanconywa ngumntu obulala i-industry, uba uyazi likhona into erongo yenzayo kwi-industry. Uba ukwanconywa, nditsho nokunganconywa yi-PAC, uba uyazi likhona into erongo yenza ku-ANC. Soze kuncome i-PAC urayithi ku-ANC. Funeka uyazi loo nto apha ebomini bakho. Uba lo mntu urongo wenza into ezirongo ukwakuncoma, yazi into bukhona apho urongo khona. UmXhosa uthi uzibele, ndiyababulela nabo. No-actor problem ekhoyo emhlabeni bantakwethu, le nto ndiyithetha qho. Kodwa uyintoni nomntu le nto umnonelele kangaka? Iproblem wena ngokufuna uhlonipha wena, awufuni bahlonipha abanye abantu. Umphathiswa, I'm very sorry into yoba kwi-25 years esisikhokhele ngayo senze ezikwayana, ayikho ingxabano kwaUncedo. Xa ubheka kwagqirha ugula, thatha i-treatment yakho uyifake ebhegini, ufike uyithi thatha phambi kogqirha. Uthi I'm using the treatment but andiphili. Kodwa uba wayishiya i-treatment ekhayeni uye wedwa, ugqirha uzawuphinda akunika same treatment. Siyavanana? Ayikho into exabanisa uncedo apha. Futhi ubungahamba uhlale phansi uyawufumanisa into yoba Uncedo xabana mhla i-CTTC efumene imali.
I don't care no matter who says what. Akekho uncedo oqabana nomnye uncedo. The only problem yintoni cause yalento. I-cause yongavani kwi-taxi industry lihleli lesibini eli. Uyibuya kwelesithathu. From 2010 umthetho brand waluza i-building zabo ngenxa ka-ETTC kwafa abantu sinqanda. Kuphindile anqila labalungu anikwe imali aholiswa ku-payroll kubiwa imali ye-UIF aphinde kwabulawa abantu. Uphindwa ngoku kuthiwa kuzwa netreka ne-350 ufuna kwesithathu. Hayi mphathisa sinqandele. Hayi sinqandele kuleli game. Hayi sinqandele tata. Hayi sinqandele. Asali uba mabafumane imali yabo. But le mali nathi industry. Yini mphathiswa yini lo muntu asijikeleza ngayoko. Mna ndiliqhobo. Not ijikeleze mfuna umuntu ekhaya. Yini mphathiswa? Why ungakusibeka apha naye simxelele uba uyasigqiba ngoku. Uba kunideka ixesha loba ndimxele, ndiyamxela mna. Mna ndiyamxela mna. And malunga ncede. Stop ukuhamba nifuna i-branches. Nithi nina ne-branches ezingekho registered. Because it causes a problem. Awunawukwazi ubheka phaa uthatha abantu abangena-permit ukuthi ubafake embuthweni. Kwenza i-taxi violence. Ndiyacela ke mphathiswa, ndicela kubakhulu abalapha nabanina abalapha. Zakwenza imali apha mphathiswa, ndifuna libalulive. Futhi lithetha ngomntu olapha. Okucimbu ledumasi. Uncoliwe lo. Uthengisa insurance. Utshayisa umuntu emqanduli usecourt. Sibambene apha phandle. Uba sibambene njani angizazi. Wayojikela ngapha komatye wathi manje ndigcina apha ngaphakathi. Kuba apha phandle. Apho ndiyakhona mphathiswa khawukuvume kulamagosa asezantsi kwakho. Ngezinye imini xa kukho ingxaki bakabathatha umthetho bawubeka apha basibize. Bangavumi into nathi sibeke izinto zethu. Siza kulungisa liphondo. Bayeka ukuthi hayi asinawuthetha thina because umphathiswa ke ake babeka apha sithi nazi into zethu sibheke phambili. Bantakwethu ndaba bukhathazeke emthatha xa kwakukho into ka-AP 350. Ndaba bukhathazeka because kwakushukuma upremier pha. Wathi uyabona thina apha ucwangco. Why gentlemen, why singena ukwazi uhlala phansi? Utshisa iibhasi zabantu. Kudutyula iibhasi zabantu. Kwenzeka ntoni? Kukho indawo ekuthi awunawugqitha. Asike sizifundiseni singuncedo sinamandla sinawo amakhulu. Silele kukuba thina silwe sodwa.